Шамил имамасул машгьурал наибзаби. Нилъер нус-нус чиясул чухъа жидер багьаял чанги багьадур чӀвана Дагъистан цӀунулаго. Игьалиса Чупалав. БатӀи-батӀияб заманаялъ имамас наибзабилъун тарал гӀадамазул къадар 152 чиясде бахана. Имамасул пачалихъ бищун къуваталда бугеб заманаялъ 35 наиблъи букӀана. Халкъалда гьоркьор машгьурал наибзабилъун рукӀана Хунзахъа Ахбердил МухӀаммад. Гьес Гъази-МухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна, лъикӀав гӀалимчиги, магӀаруллъиялда цӀар рагӀарав бахӀарчиги вукӀана Ахбердилав. Шамил имамасда цадахъ АхӀулгохӀдаса нахъе ворчӀана гьев, имамас 1840-абилеб соналъ Ахбердилав чачаназул Гехи вилаяталъул наиблъун тӀамуна, гьев вукӀана цӀакъ имамасе мутӀигӀав ва жиндирго вилаяталъул гӀадамазе хирияв наиб. Имам цевеса ани, гьесул бакӀалда толев чилъун Ахбердил МухӀаммад лъазавун вукӀана. Имамас жиндирго бахӀарчияв наибасе кьураб гӀарцул гӀаламаталда хъван букӀана: «Гьасдаса бахӀарчияв чиги гьечӀо, гьасуласдаса рекӀараб хвалченги гьечӀо», – ян. Ахбердил МухӀаммадица гъарабулаказул росаби имамасе мукӀур гьаруна. Пачаясул сардар Нейдгартица амру гьабуна, 2000 гъурущги кьун, чачанал гӀодоре руссине толарев Ахбердилав чӀвазе чагӀи ралагьеян. 1843-абилеб соналъул 12-абилеб июналъ Аргун гӀурул рагӀалда мунапикъзабазул цояс нахъасанги речӀчӀун захӀматго лъукъана Ахбердилав. Гьеб сагӀат тӀадги вуссун бахӀарчияв наибас гьев мунапикъ чӀвана, амма чанго къоялдасан Ахбердилав гьеб ругънадаса шагьидлъана ва чачаназул ГӀушкорти росулъ вукъана. Гьонодаса МухӀаммад Амин. Гьес гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна 17 сон баралдаса нахъе. ЛъикӀав гӀалимчиги, Къуръан ракӀалдаса лъалев хӀафизги вукӀана МухӀаммад Амин. Къурайшиязул наслуялъул чи кколаан гьев. Шамилица МухӀаммад Амин божарав чи хӀисабалда 1848-абилеб соналъ Черкесалъе наиблъун витӀана. МухӀаммад Амин вукӀана бищунго имамасе рокьулел ва гьесие мутӀигӀал наибзабазул цоявлъун. Гьесда кӀвана бакъ тӀерхьул, Кавказалъул гӀадамал шаригӀаталъул байрахъалда гъоркь данде гьаризе. Черкесаз гьесда кӀиабилев Шамилилан абулаан. МухӀаммад Аминица 12 соналъ бетӀерлъи гьабуна чергесазул гъазаваталъе. Гьеб заманалда жанив МухӀаммад Амин кӀиго нухалъ Истамбулалде щвана. Имам асирлъуде ккун хадуса, гӀурусазулгун рекъелги гьабун, МухӀаммад Амин Россиялде вачӀана. 1860-абилеб соналъул ахиралда гьев имам Шамилгун Калугалда дандчӀвана. Цинги МухӀаммад Амин Турциялде гочана ва 1859-абилеб соналъ гьенив къадаралде щвана. ГӀуркӀачӀиса Муртаза. Жеги гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀаго, эменгун цадахъ АхӀулгохӀда вагъулев вукӀана гьев. Гьесул эмен Муртазаласул МухӀаммад АхӀулгохӀда шагьидлъана. Гьелдаса нахъе Муртазаца гӀемерисел гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна, кидаго имамасдаса ватӀалъуларев чи вукӀана гьев. Цо заманаялъ имамасул низамалъул бетӀерлъун, цинги хазиначилъун ва муртазикъатазул бетӀерлъунги вукӀана Муртаза. Гьес гӀумру гьабулеб букӀана имамасда цадахъ Даргъоб, бахӀарчияв ва ритӀухъав чи вукӀиналъ Шамилие хирияв вукӀана гьев. Имамас Муртазае байтулмалалъул ракьалдасан гӀуркӀачӀисезул Бакъда Коло абулеб бакӀалда ракьги кьун букӀана. Ахиралде щвезегӀан имамасе мутӀигӀав Муртаза Гъуниб мегӀер цӀунулезда гьоркьов вукӀана. Шамил асирлъуде ккун хадуса, Муртаза хъизангун цадахъ Турциялде гочана. Карсалда гӀумру гьабулаго, турказул султӀанас гьесие щибаб лъагӀалие 1500 къирш мухьги чӀезабун букӀана. 1877-абилеб соналъ Муртаза имамасул вас Гъази-МухӀаммадгун цадахъ турказул рахъалда гӀурусазда данде вагъулев вукӀана. ЧӀохъа ГӀинкъав ХӀажияв. БахӀарчияв чи вукӀиналъ имамас гьев чӀахъадарил наиблъун тун вукӀана. Абу-Бакар асхӀабас хирияв аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе гӀадин, ГӀинкъав ХӀажияс имамасе гӀоло хвезабуна кинабго жиндирго буголъи. Шамилица жиндирго вас МухӀаммад ШапигӀие гьесул яс ячана. Имамасул гӀарадабазул кӀудиявлъун вукӀана ГӀинкъав ХӀажияв. Шамил бищун лъикӀал наибзабазул цоявлъун рикӀкӀунаан гьев. ЧӀахъадерица хъала гӀурусазухъе кьунилан рагӀидал, Гъуниб магӀарда вукӀарав ГӀинкъав ХӀажияв гьедун вуго, жинца тӀоцеве дандчӀварав чӀохъияв чӀвазе вугилан. ХӀажиясда тӀоцеве данде ккарав росулъа чиги гьесул вацгӀал вукӀун вуго. Жакъа мунищха дида дандчӀвазе кколев вукӀарав? – ан ХӀажияс ханжарги кьабун, гьев чӀван вуго. 1861 абилеб соналъ жиндирго кинабго мулкги бичун, гӀинкъав хӀежалде ана. ЛъагӀелгун хадуб ГӀарабиялъги бан, тӀадвуссарав гьев ЧӀохъ Къадаралде щвана. ИчичӀалиса къади. Гьев наиблъун вукӀана ИчичӀали ва гьелда сверухъ ругел бакълъулазул росабалъ. ГӀалимав ва бахӀарчияв чи вукӀана гьев. Къадица гӀахьаллъи гьабуна Ахти-хъалаялде ва Хайдакъ-Табасараналде гьарурал гъазаватазда. Ахиралде щвезегӀан имамасе мутӀигӀлъана гьев. Шамилица къадида тӀадкъана Килдерил магӀарда тарал гӀарадаби кьвагьизареян. Гьеб амру тӀубанилан 1859 соналъ гӀурусаз гьев жанив тӀамуна ва туснахъалда шагьидлъана. ТӀелекьа Къебед МухӀаммад. Гьес Гъази-МухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. Генерал Фезел аскаралъ 1837 соналъ ТӀелекье гьужум гьабулаго, Къебед МухӀаммадица росу цӀуниялъе нухмалъи гьабуна. Шамил имамас 1840 соналъ гьев ТӀекьадерилги Гьидерилги наиблъун тӀамуна. 1845 соналъ имамас Къебед МухӀаммад анкьго наибасда тӀад мудирлъун тана. Гьев вукӀана гӀадамаз хӀурмат гьабулев ва имамасул божарал чагӀазул цояв. 1856 соналъ Гъумекдерил Агълар-ханасул кумекалдалъун гӀурусазулгун бухьеналда ватунилан Шамилица гьев наиблъиялдаса вахъана. Имамасул диваналъ Къебед МухӀаммадица гъазаваталъе кьураб къуватги гьесул гӀелму-лъайги хӀисабалде босун, гьев Ведено тезе хӀукму гьабуна. Килдерил магӀарде унаго, имамас Къебед МухӀаммадида тӀадкъан букӀана Игьали росу щула гьабизе. Шамил Гъуни магӀарда сверун ккун вукӀаго, гьев ТӀелекье ана ва гӀурусазе мутӀигӀлъана. ГӀумруялъул ахиралда Къебед МухӀаммад Турциялде гочана ва гьенив къадаралдеги щвана. ТӀелекьа МуртазагӀали. Гьес гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна 1837 соналдаса нахъе. Цин ТӀелекь, цинги ГӀахьвахъ наиблъун вукӀана гьев. МуртазагӀалица гӀахьаллъи гьабуна Хьаргаби, СалтӀа, ЧӀохъ, Гъумекиб, Онсоколо ва Дылым росаби тушманасдаса цӀунулаго ккарал рагъазда. Гьев гӀахьаллъана имамас Кабардаялде гьабураб сапаралдаги. 1859 соналъул реидал МуртазагӀали имамасдаса ватӀалъана. 1877 соналъ гӀурусазда данде вагъулаго МуртазагӀалица абун буго: «Ахиралда имамасе гьабичӀеб кумекалъухъ капаратлъун букӀаги гьаб», – ан. Асирлъуде ккарав гьев ХӀотӀочӀ-Хьиндахъ кварида ван гъанкъана. Кварида вайдал гъоркьа бакӀ нахъе босизе вачӀарав солдат МуртазагӀалица каранда кьабураб малалъ чӀван рехана. Гъумекиса Букъ МухӀаммад. Гьев Гъумекдерил ханасул кӀалгӀаялда хӀалтӀулев вукӀана. Цинги Жамалудин устарасул гӀакълуги къабул гьабун, 1841 соналъ гьев Даргъов мадрасалда гӀелму малъизе вачӀана. Букъ МухӀаммадил гӀелмуялъе гуреб, рагъуеги бугеб гьунар бихьидал, имамас гьев Мукракьалъул наиблъун тӀамуна. Жиндирго вилаяталъул гӀадамаз цӀакъ къимат гьабулев, имамасе мутӀигӀав ва гьесие вокьулев бахӀарчи вукӀана Букъ МухӀаммад. Табасараналде гьабураб сапаралда захӀматго лъукъарав гьев асирлъуде ккана ва 1852 соналъ Дербенталда шагьидлъана. Муъминзабаз Букъ МухӀаммад асхӀабзабазул хабалалъ вукъана. Хьаргабиса Идрис. Гьев вукӀана ГъазимухӀаммад имамасул бахӀарчияв мурид, Хьаргабиса ХӀамзатил вас. ГьитӀинго хвалчадул гӀоркь ккурав ва гӀолохъанго вукӀаниги рагъда лъадарарав чи вукӀана Идрис. АхӀулгохӀда пачаясул аскараз сверун ккурал муридзабазе кумекалъе унеб мехалда, Идрисил 19 сон букӀана. Рагъуе бугеб гьесул гьунарги тавакалги бихьидал, Шамилица гьев Хьергебдерил наиблъун тӀамуна. Идрисица нухмалъи гьабулеб букӀана 1857 соналъ тушманасул аскараздаса Хьаргаби росу цӀуниялъе. Гьужумалъ рачӀунел жанире ккезе гвендал рухъиялъул къагӀида тӀоцебе гьес хӀалтӀизабуна. Гьединав бахӀарчияв чи вукӀана Идрис, 1847-абилеб соналъ СалтӀа росу цӀунулаго, гӀумруялъул 27 сон барав Идрис шагьидлъана. Дануха ГьитӀин. ГьитӀинго гӀелму цӀаларав чи вукӀана гьев. ГьитӀиница 17 сон баралдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. 1842-абилеб соналъ чачаназул рохьосан Граббел аскар бачахъулаго, Шамилил аскаралъул 100-ил бетӀерлъун вукӀана 18 сон гурони бачӀев ГьитӀин. Гьесул бахӀарчилъиялъги вагъизе бугеб гьунарги бихьидал, имамас 21 сон барав ГьитӀин бакълъулазул росабалъ наиблъун тӀамуна. Шамилие вокьулев цӀакъ бахӀарчияв чи вукӀана ГьитӀин. ГӀандадерил магӀарда сордо Воронцовасул аскаралда данде вагъулаго бихьизабураб гьунаралъухъ имамас гьесие «БахӀарзазулги бахӀарчи» абураб цӀар кьуна. 1845-абилеб соналъ чачаназул Балгъити росулъа тушбаби рачахъулаго шагьидлъана ГьитӀин ва гьенивго вукъана. Хунзахъа ХӀажимурад. Гьев имамасул рахъалде вачӀана 1840-абилеб соналъул ахиралда. Шамилица ХӀажимурад ТӀехнуцалалъул, цинги Хунздерил наиблъун тӀамуна. Мудирлъунги вукӀана ХӀажимурад. Гьев вукӀана магӀарухъ машгьурав бахӀарчиги, бергьараб гьунаралъул чотӀахъанги. Гьесул аскаралъ 1850-абилеб соналде щвезегӀан ккарал киналго гъазаватазе гӀахьаллъи гьабуна. ХӀажимурадил аскаралъ Хьаргаби росу цӀунулаго бахӀарчилъиги бихьизабуна. Гьесул кутакаб гьунар букӀана тохлъукьего тӀадеги кӀанцӀун чавхъинал гьаризе. Гьединал чавхъинал ХӀажимурадица гьаруна Жунгутаялде, Буйнахъалде, Шурабе, ДешлахӀаралде ва Гуржиялъе. Табасараналде гьабураб сапаралдаса хадув Шамилица гьев наиблъиялдаса вахъана. Цинги 1851-абилеб соналъул ахиралда ХӀажимурад гӀурусазухъе ана ва 1852-абилеб соналъ Дагъистаналде тӀадвуссунаго Нухаялда чӀвана. Илисуялдаса Даниял СултӀан. Илисуялъул султӀанлъун вукӀана гьев. ГӀурусаз гьесие генераласул чинги кьун букӀана. 1844-абилеб соналъ жиндирго вилаят бикь-бикьизабизе пачаясул чукъби лъугьиндал, гьелда ццин бахъарав Даниял СултӀан Шамилихъе вачӀана. Имамас гьев лъикӀ къабул гьавуна ва наиблъун тӀамуна. Даниял СултӀанил аскаралъ гӀемерисел гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. Имамас Даниял СултӀан мудирлъун тӀамуна ва гьесие ихтияр кьуна рагъда бахӀарчилъи бихьизабурал муридзабазе шапакъатал кьезе. ГъазимухӀаммадие гьесул яс Кариматги ячана. Муридзабаз Гуржиялъе чабхъен гьабидал, цояб аскаралъул бетӀерлъун Даниял СултӀан вукӀана. Ахиралда, 1859-абилеб соналъул риидал, гьев гӀурусазул рахъалде ана. Цинги Даниял СултӀан Турциялде гочана ва 1872-абилеб соналъ гьенив къадаралде щвана. Гьеничукьа Инквачиласул Дибир. ХӀажимурадидаса хадув Хунздерил наиблъун вукӀана гьев, бищун ритӀухъав ва имамасе хирияв наибилан абулаан гьесда. Гъазаватазда бихьизабураб бахӀарчилъиялъе гӀоло имамас Инквачиласе кьураб гӀаламаталда хъван букӀана гьадин: «Инквачилав гъалбацӀ гӀадав чи вуго», – ян. БахӀарчияв ва ахиралде щвезегӀан Шамилие мутӀигӀав чи вукӀана гьев. Гъуниб мегӀер цӀуниялъе нухмалъи гьабизе имамас Инквачиласул Дибирасда тӀадкъан букӀана. Рагъ лъугӀун хадуса пачаясул чукъбуз гьев цин ЦӀунтӀа, цинги ТӀелекь наиблъун тана. КӀаратӀаса ГъалбацӀ Дибир. АхӀулгохӀда рагъ ккелалдего наиблъун вукӀана гьев. АхӀулгохӀдаса хадуб Шамилгун цадахъ Чачаналъе гочана ГъалбацӀ Дибир. 1843-абилеб соналъ имамас гьев кӀаралазул наиблъун тӀамуна. ГъалбацӀ Дибирас гӀахьаллъи гьабуна Воронцовасул аскар щущахъ биххизабиялъулъ ва ЧӀохъала цӀуниялъулъ. ГӀелму лъалев, шаригӀат ккурав ва бахӀарчияв чи вукӀана ГъалбацӀ Дибир. Имамас гьев мудирлъунги тӀамуна, гьесие кьураб гӀаламаталда хъван букӀана: «Гьав гъалбацӀ гӀадин вагъула», – ян. Ахиралде щвезегӀан Шамилие мутӀигӀлъана. Имам гьечӀеб Дагъистаналда жиндир ракӀ гӀодобе биччаларилан ГъалбацӀ Дибир ГӀарабустаналде ана. 1864-абилеб соналъ хӀежги тӀубан тӀадвуссунаго, гьев Карсалда къадаралде щвана. Буртунаялдаса Гъайирбег. Имамас гьев наиблъун тӀамуна 1845-абилеб соналъ жиндирго росулъ. Гъайирбегица 11 соналъ наиблъи гьабуна. Шамилица гьесда василан абулаан. БахӀарчияв, вилаяталда гӀадлу кьварарав, рагъуе гьунар бугев чи вукӀана Гъайирбег, ГъазимухӀаммадил цевесев гьудуллъунги вукӀана гьев. Имамасул амруялда рекъон, 1856-абилеб соналъ Гъайирбегица Индираялде чабхъен гьабуна. Мунапикъзабаз бахӀарчияв наиб чӀвазе мухьдахъ чанахъаби ккун рукӀана. Рогьалилъ гьужумалъ унеб аскаралъул цеве-цеве вукӀана Гъайирбег. Индираялъул хабалалъ рахчарал чанахъабаз гьесде кьвагьана. Чодул кьолонив сукӀун унев наиб вихьидал, цояс ахӀана Гъайирбег чӀванилан. Гьеб ахӀи рагӀидал, кьолонив ворхунги вачӀун, «Дун жеги чӀаго вуго», – ян жаваб гьабуна бахӀарчияв наибас. Дагь церегӀан щведал, нахъеги кьвагьи бахъана, Гъайирбег чоде вортун ана ва гьенив шагьидлъана. Гьев чӀварал чагӀазул наслабазда лъикӀаб къоги бихьичӀо. Аргъваниса Абакар дибир. 1839-абилеб соналдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. Дибирлъунги къадилъунги хӀалтӀарав, шаригӀат лъикӀго лъалев чи вукӀана Абакар дибир. Гьев цин НахбакӀалъул, цинги Бакълъулазул наиблъун вукӀана. 1845-абилеб соналдаса нахъе мудирлъунги вукӀана. Имамас Абакар дибирасде хӀинкъи лъалареб гъалбацӀилан абулаан, ХӀажимурадил дандияв кколаан гьев. Абакар дибирасул аскар гӀахьаллъана 1843-абилеб соналъ магӀарухъ рарал тушманасул хъулби рахъиялъулъ ва 1845-абилеб соналъ Воронцовасул аскар щущахъ биххизабиялъулъ, 1858-абилеб соналъ Чачаналъ Евдокимовасул аскаралда данде гьабураб рагъулъ. Гьес 1859-абилеб соналъул июлалда щвезегӀан гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. Ахиралда мутӀигӀлъун барон Врангелихъе арал наибзабазда гъорлъ вукӀана Абакар дибирги. 1866-абилеб соналъ гьев жиндирго росулъ къадаралде щвана ва гьенив вукъана. Индираялдаса Ташав ХӀажи. ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. МухӀаммад Ярагъиясухъа тӀарикъатги босарав гӀалимчиги вукӀана гьев. ХӀамзат имамасул кваранаб кверлъун вукӀана ХӀажи. Гьес гӀемерал чачанал ХӀамзат имамасе мутӀигӀ гьаруна, цинги Шамил имамасул гӀакълучилъунги кумекчилъунги лъугьана ХӀажи. ГӀахӀулгохӀдаса Чачаналде щведал, имамасда дандчӀвай гьабулезда гьоркьов вукӀана Ташав ХӀажиги. Имамас гьев ГӀавухъалъул наиблъун тана. Чачаналъул ва Дагъистаналъул халкъалда гьоркьов машгьурав чи вукӀана гьев. Пачаясул аскаралъул бутӀруз гьесде абулаан кивго ватулев ва кинго кодов щоларев бахӀарчийилан. Ташав ХӀажи 1841-абилеб соналъ Чачаналъ шагьидлъана. ЦӀамутариса ШугӀайб. Гьев ккола цӀар рагӀарал чачаназул бахӀарзазул цояв. ШугӀайбица ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. АхӀулгохӀдаса хадуб имам Чачаналъе вачӀиндал, ШугӀайбица квер бакъана чачанал имамасе мутӀигӀ гьаризе. Жиндирго бугебщинаб бечелъи гьес гъазаваталъе гӀоло харж гьабуна. ЦӀакъ имамасе мутӀигӀав чи вукӀана ШугӀайб. Шамилица гьев ЦӀамутари, цинги Мичик вилаяталъул наиблъун тӀамуна. Рохьазда вагъизе бугеб махщалие гӀоло гьесда рохьил рагъул маршалилан абулаан. ШугӀайбил аскаралъ 1843-абилеб соналъ ЦӀатӀанихъ хъала бахъана. Гъазаватазда бихьизабураб бахӀарчилъиялъе гӀоло имамас ШугӀайбие меседил куналъ угьараб байрахъги ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь абун тӀад хъвараб гӀаламатги кьун букӀана. Граббел аскар Даргъубе бачӀун буго, ШугӀайб жиндирго аскаралда цеве гьедун вуго, жив чӀаго вукӀаго цониги солдат гьениве вачӀунарилан. ШугӀайб 1844-абилеб соналъул марталда Чачаналъ жиндирго гӀадамаз хиянат гьабун шагьидлъана. Даргъоса Жавадхан. Гьев вукӀана АхӀулгохӀдаса хадув имам Чачаналъе вачӀиндал, гьесда дандчӀвай гьабуразул цояв. Имамас Жавадханил бахӀарчилъи бихьидал, гьев Щоботив наиблъун тӀамуна. Гьес Жавадхание кьураб бахӀарчилъиялъул гӀаламаталда хъван букӀана: «Аварагасул суннат цӀунарав Жавадхан, Аллагьас гьасул талихӀ даим гьабеги. Ва ла хӀавла ва ла къуввата илла биллагь», – абун. Даргъубе гьужум гьабураб Граббил аскаргун вагъулаго, 1843-абилеб соналъ шагьидлъана гьев. Щодродаса ХӀамзат-хӀажи. Гьес дибирлъи гьабулеб букӀана чачаназул ЧӀантиб росулъ. Гьесул эбел Щоботиса чачанай йикӀана. АхӀулгохӀдаса хадуб Чачаналъе вачӀарав имамасдаги чачаназдаги гьоркьоб тилмачлъи гьабулев вукӀана ХӀамзат-хӀажи. Гьев вукӀана гӀелму гъваридав, гӀакълу камилав ва калам гьуинав чи. ТӀадбуртиял шаргӀалде рачӀунарого ругеб мехалъ, ХӀамзат-хӀажияс Шамилие калам чачаназул мацӀалде лъутӀа-къотӀун рекъезабун буссинабулеб букӀана. Гьеб бичӀчӀарав имамас ХӀамзат-хӀажиясда абуна: «Дуца дир каламалда нах бахунилан гьал мутӀигӀлъуларо. Гьаниб ярагъ хӀалтӀизабизе ккола», – ян. Шамилица 1847-абилеб соналъ ХӀамзат-хӀажияв тӀехӀнуцалазул наиблъун тӀамуна. Гьев ахиралде щвезегӀан имамасе мутӀигӀавлъун хутӀана. Ресалда вугев чи вукӀиналъ, ХӀамзат-хӀажияс чанго нухалда хӀеж гьабуна. ХӀежалда дандчӀварав гьесда имам Шамилица гьикъун буго, Дагъистаналда кинаб ахӀвал-хӀал бугебилан ва мугӀрузда ругел чачанал диналдаса руссинчӀого ругищилан. 1879-абилеб соналъ ХӀамзат-хӀажияв жиндирго Щодрода къадаралде щвана ва гьенив вукъана. Сугъралъа НурмухӀаммад-хӀажи, Хурш. 1847-абилеб соналдаса нахъе гӀандалазул наиблъун вукӀана гьев. НурмухӀаммад вукӀана хӀежалдеги арав, бахӀарчияв, ритӀухъав ва имамасе мутӀигӀав чи. Гьес ахиралде щвезегӀан гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна ва Гъуниб магӀардаги имамасда цадахъ вукӀана. 1877-абилеб соналъ Сугъралъ росу цӀунун вагъулев вукӀана ХъахӀа-Мегежалъул херав НурмухӀаммад-хӀажи. ЦӀад гӀадин балеб гуликь хъалаялъул тӀохдеги вахун, гьес гӀурус аскаралъул рахъалде таманча кьвагьулеб букӀана: «Гьаб дир ясалъе буго», – ян. НурмухӀаммадил вас вукӀана гӀурусазул аскаралда. ГӀарададул гуллица хӀатӀил эгъеги тӀезабун, рокъове ваччулаго, гьес гьарулеб букӀана, рокъов хвани жиндие шагьидлъи щоларин, къватӀивго теян. КӀиго къоялдасан гьеб ругънадаса шагьидлъана НурмухӀаммад-хӀажияв. ЧӀикӀаса Шагьмарданил хӀажияв. Гьес 1834-абилеб соналдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. АхӀулгохӀдаса нахъе рорчӀарал бахӀарзазул цояв ккола хӀажияв. 1842-абилеб соналъ Гъумекиб ккараб рагъда гьев асирлъуде ккана. Имамас хӀажияв асирлъуда вукӀарав гиназ Орбелианихъ хисана. Шамилица гьев НахъбакӀалъул, цинги Балхадерил наиблъун тӀамуна. Гьев вукӀана лъикӀав гӀалимчиги, гӀадамазда гъорлъ жува-гъуварав чиги. Цевегоялдаса нахъе лъалев чи вукӀиналъги, диналъе бажари бугев чи вукӀиналъги, Шамилие хириязда гъорлъ вукӀана хӀажияв. 1854-абилеб соналъ Чачаналъ имамасул аскаразде кӀудияб камиял ккана. Гьеб рагъда рекӀаразул бетӀерлъун вукӀарав хӀажияв Шамилица хъулухъалдаса вахъана. Гьеб квеш бихьарав наиб имамасдаса ватӀалъана ва кафир гъумухъалда гӀумру гьабун чӀана. 1865-абилеб соналъ Шагьмарданил хӀажияв ЧӀикӀав къадаралде щвана ва гьенив вукъана. ЧӀикӀаса МикьрекӀ МуртазагӀали. Шамилил гьудуллъунги гӀакълучилъунги вукӀана гьев. АхӀулгохӀдаса хадуб гьев асирлъуде ккана. МуртазагӀали вуго авалалдасан ахиралде щвезегӀан имамасе мутӀигӀлъаразул цояв. Имамас гьев НахъбакӀалъул ва ГӀавухъалъул наиблъун тӀамуна. Гъуниб магӀардаги имамасда цадахъ вукӀана МуртазагӀали. Балахьуниса Муса. Шамилида цадахъ АхӀулгохӀдаса нахъе рорчӀаразда гъорлъ вукӀана гьев. Мусал чӀужуги васги АхӀулгохӀда шагьидлъана. Имамас гьев 1840 абилеб соналъ наиблъун тӀамуна. ЧӀикӀаса ГӀамирханида цадахъ турказул султӀанасухъе хъвараб кагъатги босун, Муса витӀун вукӀана. Мусал аскаралъ гӀахьаллъи гьабуна ЧӀохъ, Хьаргаби ва Ахтиялда ккарал гъазаватазда. Муса вукӀана цӀакъ бахӀарчияв, гӀемераб къо бихьарав ва жиндирго вилаяталда ругел гӀадамазе гӀадлу кьварарав чи. Гьарадерихъа НургӀали. Гьев вукӀана Шамилида цадахъ АхӀулгохӀдаса Чачаналъе аразда гъорлъ. БахӀарчияв, ритӀухъав ва гӀадамазда гьоркьов къимат бугев чи вукӀана НургӀали. Имамас гьев ТӀадбуртиялъ, цинги Щоботив наиблъун тӀамуна. Шамилие мутӀигӀав ва гьесие хирияв чи вукӀана НургӀали, вабаалъ унтун хвана гьев. ГӀандиса Лабазан. Имамас ГӀандадерил наиблъун тӀамуна гьев. БахӀарчияв ва гӀадлу кьварарав чи вукӀиналъ Лабазан имамасе хирияв вукӀана. Шамилил амруялдалъун гьес 1845 абилеб соналъ ГӀандадерил росаби рухӀана. Лабазан 1859 абилеб соналъ гӀурусазе мутӀигӀлъана. Имам асирлъуде ккун хадуса гӀурусазул наиблъун вукӀана гьев. Генуса ГъазимухӀаммад. Гьев ккола Шамилил вас. ГъазимухӀаммад вукӀана гьитӀинаб къоялдаса нахъе имамасда цадахъ сапаразда лъадарарав бахӀарчиги, лъикӀав гӀалимчиги. Имамас диваналда гӀакълуги дандбан, ГъазимухӀаммад 1850 абилеб соналъ кӀкӀаралазул наиблъун тӀамуна. РитӀухъав ва гӀадамазе вокьулев наиблъун вукӀана гьев. ГъазимухӀаммадица бетӀерлъи гьабуна Ведено цӀуниялъе. Ахиралде щвезегӀан имамасда цадахъ вагъулев вукӀана гьев. Россиялда 10 сонги бан, ГъазимухӀаммад Турциялде гочана. Гьев 1877 абилеб соналъ генераласул чиналда гӀурусазда данде вагъулев вукӀана. Маршаласул чиналда хӀалхьиялде ана ГъазимухӀаммад ва 1902 абилеб соналъ Мадинаялда къадаралде щвана. Шалиялдаса ТӀалхик. Гьев наиблъун вукӀана Шалиялда ва Хъулхъулаялъул росабалъ. Имамас хӀурмат гьабулев, тухум кӀудияв ва халкъалда гьоркьов къадру бугев бахӀарчи вукӀана гьев. Гьединлъидал имамас жиндирго вас Жамалудиние гьесул ясги ячун йикӀана. Имамасул гӀарадачагӀазул кӀудиявлъунги вукӀана ТӀалхик. 1859 абилеб соналъ гӀурусазе мутӀигӀлъана гьев. ГӀахушаса Абакар-хӀажи. Гьев ккола ГӀахушдерил къадиясул вас. 1843 абилеб соналъ пачаясул аскараз Хьаргаби гьужум гьабулаго, жиндирго гӀадамазул къокъагун Абакар-хӀажи имамасул рахъалде вачӀана. Гьес кӀвараб жигар бахъулеб букӀана даргиял имамасул рахъалде цӀазе. Абакар-хӀажи наиблъун вукӀана Хьаргаби росулъ. Гьев вукӀана лъикӀав гӀалимчиги, ритӀухъав бахӀарчиги. Кабардиялъа Анзоров МухӀаммад-Мирза. Имамас Кабардиялде сапар гьабидал, гьесда цадахъ Чачаналъе рачӀаразда гъорлъ вукӀана гьев. МухӀаммад-Мирза вукӀана Кабардиялда рагӀи билълъараб тухумалъул чи. Имамас гьев 1846 абилеб соналъул августалда чачаназул Гехи росулъ наиблъун тӀамуна. Цинги 1849 абилеб соналдаса нахъе муридлъунги мухӀтасиблъунги вукӀана гьев. 1851 абилеб соналъ МухӀаммад-Мирза чачаназул ракьалда шагьидлъана. ГӀушкортиса БатӀакӀо. Гьев вукӀана гӀакълуги, къвакӀиги, тавакалги бугев чи. Имамас БатӀакӀо 1851 абилеб соналъ Щоботалъул наиблъун тӀамуна. Гьесул вилаяталда 12 росу букӀана. Пачаясул аскараз Аргуналъул къварилъи кодобе босидал, гьесул аскаралъ тушбабазда данде гӀемераб рагъал гьаруна. Ахирги 1858 абилеб соналъул 18 абилеб августалда захӀматго лъукъарав БатӀакӀо асирлъуде ккана. СалтӀаса ГӀума-Дибир. Гьев вукӀана СалтӀа ва Хунзахъ дибирлъи гьабурав ва цӀакъ пасихӀго кӀалъазе гьунар бугев чи. ГӀумар-дибир наиблъун вукӀана СалтӀа. Тушманасдаса СалтӀа росу цӀунулаго, гьес бахӀарчилъи бихьизабуна. 1850-абилеб соналъ Табасаранде гьабураб сапаралдаса хадуб имамас гьев наиблъиялдаса вахъана, цинги ГьоцӀдерил наиблъунги вукӀана ГӀумар-дибир. ГӀоротӀаса кӀудияв хӀажияв. ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. АхӀулгохӀдаса хадуб хӀажияв имамасда цадахъ Чачаналъе гочана. ЛъикӀав гӀалимчиги имамасул божарав чиги вукӀана гьев. Шамилица гьев наиблъун цин Щоботалда, мудирлъунги 1857-абилеб, 1858-абилел саназ тӀамуна. 1852-абилеб соналдаса нахъе хӀажияв ГӀандив наиблъун вукӀана. Аллагьасукьа хӀинкъарав, вацӀцӀадав чи вукӀиналъ, Шамилица гьев имаматалъул хазиначилъунги тана. Гъуни магӀардаги кӀудияв хӀажияв имамасда аскӀов вукӀана. Шамилихъе ваккизе Калугаялде арав хӀажияс гьениб кӀиго сон бана. Имамасда хӀежалде ине ракӀалда батидал, росулъе тӀадги вуссун, гьев хӀежалде ине хӀадурлъана. ХӀежалде иналде АхӀулгохӀдеги щун, хӀажияс абуна, тӀадвуссунареб сапар бугелъул, гъазизабазда имамасул саламги бицине, гьезулгун къо-лъикӀги гьабизе ун вукӀана, ян. Имамасда цадахъ хӀежалде аразда гьоркьов вукӀана гьев, Макка-Мадинаялдаги имамасдаги аскӀов вукӀана кӀудияв хӀажияв. ГьоцӀалъа Хъуданатил МухӀаммад. Гьев вуго байбихьудаса ахиралде щвезегӀан имамасда цадахъ рукӀаразул цояв. АхӀулгохӀда кӀицӀул лъукъун вукӀана Хъуданатил МухӀаммад. Гьев наиблъун вукӀана ГьоцӀалъ ва Игьали росабалъ. БахӀарчияв, къо-хӀехьолев ва кидаго имамасе мутӀигӀав чи Хъуданатил МухӀаммад Гъуни магӀардаги гьесда цадахъ вукӀана. 100 сонил гӀумруялдеги вахун, гӀагараб росулъ къадаралде щвана гьев. Гьигьалъа Къадиласул МухӀаммад. ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. КъвакӀарав, рагӀи билълъарав чи вукӀиналъ, имамас гьев чӀамалазул наиблъун тӀамуна. Имамасе хирияв, бахӀарчияв чи вукӀана МухӀаммад. Шамил асирлъуде ккун хадуса, гӀурусаз гьев цин балхъадерил, цинги бакътулазул наиблъун тана. Даргъуса СагӀадула. ЦӀар бугев бахӀарчи вукӀана гьев. Шамилица СагӀадула Гехиялъул наиблъун тӀамуна. Имамасул бокьараб амру тӀубазе хӀадурав чи вукӀана гьев. Вилаяталъул гӀадамазул гӀемерал гӀарзал рукӀунаан гьесдаса. БахӀарчияв чи вукӀиналъ, имамасе гьев наиблъиялдаса вахъизе бокьичӀо. Ахирги гьесул вилаяталъул гӀадамал гӀурусазул рахъалде ана ва гьев живго имамасухъе вачӀана. Имам асирлъуде ккун хадуса, СагӀадула Шамалде гочана ва гьенив къадаралдеги щвана. ГӀемер ватӀаналъухъ гӀодиялъ ахиралда тӀубанго бецлъун вукӀана гьев. Кудалиса Амирасул МухӀаммад. Жиндирго росулъ наиблъун вукӀана гьев. Ахиралде щвезегӀан имамасе мутӀигӀал гӀадамазда гъорлъ вукӀана Амирасул МухӀаммад. 1859-абилеб соналъул 25-абилеб августалда Гъуни магӀарда чӀужугун цадахъ шагьидлъана гьев. Гьидалъа ГьитӀин. Гьидерил наиблъун вукӀана гьев. Имамасул вас ГъазимухӀаммадил цевесев гьудулги бахӀарчияв чиги вукӀана ГьитӀин. 1858-абилеб соналъ гьев Буртунай росу цӀунулаго шагьидлъана. Инхоса СагӀид. Наиблъунги мудирлъунги вукӀана гьев. СагӀидил аскаралъ гӀахьаллъи гьабуна 1845-абилеб соналъ Воронцовасул аскарал Шуша хиххизариялъулъ. КӀаратӀаса Гъазияв Дибир. ГъазимухӀаммад имамасул заманалдаса нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. Шамил имамасе бищунго квербакъаразул цояв ккола Гъазияв Дибир. 1851-абилеб соналъ имамас гьев ГӀанди наиблъун тӀамуна. Имам асирлъуде ккун хадуса, Гъазияв Дибирасул вас ХӀажияв гьесда цадахъ Петербургалде ана. Генуса Бартиханил Ибрагьим. Гьев ккола АхӀулгохӀда шагьидлъарав имамасул имгӀал Бартиханил вас. АхӀулгохӀдаги вукӀана гьев. 18 соналъ гендерил наиблъунги вукӀана гьев. Ибрагьимица имамасда цадахъ гӀемерисел гъазаватазда гӀахьаллъи гьабуна. Гъуниб мегӀер цӀунулезда гьоркьовги вукӀана гьев. Геноса ГӀалимухӀаммад. Гъазаваталъул ахирал соназда имамас ТӀуккитӀа ва сверухъ ругел росабалъ наиблъун тӀамуна гьев. Залимаб къаркъалаялъул чи вукӀиндал, ГӀалимухӀаммад Кабирилан абулаан гьесде. АхӀулгохӀдаса ГӀанди гӀурулъе кӀанцӀарай имамасул яц ПатӀиматил яс ячун йикӀана гьес. Къарахъа НурмухӀаммад. Имамасул гӀакълучилъунги къаралазул наиблъунги вукӀана гьев. НурмухӀаммад вукӀана гӀалимзабазул наслуялъул чи. НурмухӀаммадил аскаралъ гӀемерисел гъазаватазда гӀахьаллъи гьабуна. ЧӀохъа МусахӀажи. 1845-абилеб соналдаса нахъе ЧӀохъдерил наиблъун вукӀана гьев. 1848-абилеб соналъ ЧӀохъдерил хъала цӀунулаго, МусахӀажияс бахӀарчилъи бихьизабуна. Жиндир изну гьечӀого хъала гӀурусазухъе кьунилан имамас гьев наиблъиялдаса ватӀа гьавуна. Индириялдаса Идрис-апанди. Индириялда дибирлъун вукӀаго, гьес гъазаваталъул рахъ ккуна. 1848-абилеб соналъ имамас Идрис-апанди ГӀавухъалда наиблъун тӀамуна. Шамилица гьесие бахӀарчилъиялъул гӀаламатги кьун букӀана. Цинги 1859-абилеб соналъул марталда имамас унтун вукӀиналъ Идрис-афанди наиблъиялдаса ватӀа гьавуна. Гьаквариса МикагӀил. ЧӀамалазул наиблъун вукӀана гьев. МикагӀил вукӀана рагъда бахӀарчияв, Аллагьасукьа хӀинкъарав, ритӀухъав ва имамас хӀурмат гьабулев чи. ЧанцӀулго гъазаваталда лъукъунги вукӀун, горбода щвараб цо ругънадаса шагьидлъана гьев. Харахьиса МухӀаммад-Амин. Гьес гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна АхӀулгохӀда рагъ ккаралдаса нахъе. Херехьдерил наиблъун вукӀана МухӀаммад-Амин. ГӀалимчиги, бахӀарчиги, цӀакъго гӀадлу къвакӀарав чиги вукӀана гьев. Имамас Килдерил магӀарда вукӀаго, гьесул бакӀалда ГӀоротӀаса Шайхул Ислам тана. Хунзаха ФатагӀали. ХӀамзат имамасул заманаялъ чӀварав Сурхай-ханасул вас кколаан гьев. Пачаясул чукъбуз Тифлисалдеги вачун, кӀудияв гӀуравго Хунздерил ханлъун тӀамизелъун хьихьун вукӀана ФатагӀали. Муридзабаз гьениса нахъеги вачун, ФатагӀали магӀарухъе щвезавуна. ХӀажимурад наиблъун таралдаса нахъе гьес гъазаваталда гӀахьаллъиги гьабуна. 1851-абилеб соналъ ХӀажимурад наиблъиялдаса вахъидал, Шамилица ФатагӀали Сивухъ, ТӀануси, ХӀариколо ва Гозолколо росабалъ наиблъун тана. 1877-абилеб соналъ хъанда шаригӀаталъе нухмалъи гьабулезул цояв вукӀана гьев. Гьеб соналъул октябралда Кутиша росдада аскӀов шагьидлъана ФатагӀали. Дилималдаса ХӀажибег. БахӀарчияв чи вукӀиналъ, имамас 1843-абилеб соналъ НахбакӀалъул наиблъун тӀамуна гьев. 1845-абилеб соналъ чачаназул ракьалдасан Воронцовасул аскарал рачахъулаго шагьидлъана ХӀажибег ва Саясан росулъ вукъана. Бакълъухъа ШугӀайб-къади. 1843-абилеб соналъ имамас гьев Кьурукь лъиялъул ва ГӀасаб ва Ракьуб росабазул наиблъун тӀамуна. ШугӀайб-къадиясул аскаралъ бахӀарчилъи бихьизабуна Хьаргаби ккараб рагъда. ЛъикӀав гӀалимчиги гӀадлу битӀарав хӀакимги вукӀана гьев. Бакълъухъа МухӀаммад. ШугӀайб-къадиясдаса хадув Кьурукь лъиялъул наиблъун вукӀана гьев. РитӀухъав ва гӀадлу битӀарав гӀалимчилъун вукӀиналъ МухӀаммад имамасе хирияв чи вукӀана. Ахиралде щвезегӀан Шамилие мутӀигӀлъана гьев. Рагъ лъугӀун хадуса хӀежги тӀубан тӀадвуссунаго, нухда къадаралде щвана МухӀаммад. Хелекьуриса Шамхал. ГьитӀинго гӀелму цӀаларав, гӀадамазда гьоркьоб къадру-къимат бугев ва бахӀарчияв чи вукӀана гьев. Имамасул вас ГъазимухӀаммадил гӀелмуялъул устарги ккола Шамхал. ТӀиндадерилги багвалазулги наиблъун вукӀана гьев. 1857-абилеб соналъул риидал буртунаязул рохьазда шагьидлъана Шамхал. Арсеноялдаса Сугьайб. Даргъов наиблъун вукӀана гьев. БахӀарчияв Сугьайб гиназ Воронцовасул аскаралда данде вагъулаго, 1845-абилеб соналъ Чачаналъ шагьидлъана. Гъумекиса Баширбегил ЯхӀя-хӀажи. Гъумекдерил ханзабазул наслуялъул чи вукӀана гьев. 1842-абилеб соналъул ахиралда ЯхӀя-хӀажи имамасул рахъалде вачӀана. Шамилица 1843-абилеб соналъ Гъумекиб росу кверде босун хадуб, гьенив наиблъун тана гьев. Гъумекиса ТӀагьирил Баширбег. 1843-абилеб соналъул риидал имамасул рахъалде вачӀана гьев. Баширбегица квербакъи гьабуна гъумекисел имамасул рахъалде рачӀиналъе. Гьев багвалазул наиблъун вукӀана. Цинги Агълар-ханасул кумекалдалъун гӀурусазулгун бухьеналда ватунилан наиблъиялдаса вахъана ва Ведено гӀумру гьабун вукӀана Баширбег. Гьев ккола имамасул вас ГъазимухӀаммадил гӀелмуялъул устарги. 1858-абилеб соналъ чачаназул ракьалда шагьидлъана Баширбег. Гьигьалъа ХӀажар-дибир. Шамил имамлъун вищизе Херехьдерил мажгиталда данделъаразда гъорлъ вукӀана гьев ва гьелдасан нахъе гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна. ЧӀамалазул наиблъунги вукӀана ХӀажар-дибир, бахӀарчияв ва гӀелму бугев чи вукӀана гьев. 1847-абилеб соналъ Хьаргаби ккараб рагъда шагьидлъана ХӀажар-дибир. МелъелтӀаса Батир. Бакълъулазул наиблъун вукӀана гьев. 1851-абилеб соналъ ХӀажимурадида цадахъ Табасараналде гьабураб сапаралда шагьидлъана бахӀарчияв Батир. Болъихъа ИсмагӀил. ТӀехнуцалазул наиблъун вукӀана гьев. ИсмагӀил вукӀана жиндирго вилаяталъул гӀадамазе хирияв ва хӀинкъи лъаларев чи. Имамасул вас ГъазимухӀаммадил гьудулги вукӀана гьев. ИсмагӀил 1857-абилеб соналъ Буртунаялда аскӀов шагьидлъана. Гьигьалъа ГӀабдулкъадир. Имамасул наиб Къадиласул МухӀаммадил вас ккола гьев. 1834-абилеб соналдаса нахъе имамасул рахъалда вукӀана гьев. ЧӀамалазул наиблъун вукӀарав ГӀабдулкъадирица гӀемерисел гъазаватазда гӀахьаллъи гьабуна. Къудукьа МухӀаммад-хӀажи. Гьев Унсоколо наиблъун вукӀана. МухӀаммад-хӀажи вукӀана лъикӀав гӀалимчиги, имамасе хирияв чиги. Шамилил заманаялъ гъазаваталда шагьидлъана гьев. Делималдаса Гебек. ЛъикӀав гӀалимчиги, бахӀарчияв чиги вукӀана гьев. Машгьурав наиб ХӀажибегил вас кколаан Гебек. 1856-абилеб соналъ НахбакӀалъул наиблъун тӀамуна гьев. 1857-абилеб соналъ Гебек чачаназул Гендерген росулъ шагьидлъана ва гьенивго вукъана. ХӀоцоса Доногъол МухӀаммад. Имамасухъе вачӀиналде гьес гӀурусазе хъулухъ гьабулеб букӀана. БахӀарчияв, тӀадкъараб иш тӀубазе бажарулев вукӀиналъ, имамас гьев щунусил бетӀерлъун, цинги хьиндалазул наиблъун тӀамуна. Шамил ГъунимагӀарде вахиндал, гьев гӀурусазул рахъалде ана, цинги пачаясулаз гьев наиблъун тана. БацӀадаса Къурбанил МухӀаммад. ГӀандалазул муфтилъун вукӀана гьев, цинги имамас Къаралазул наиблъун тӀамуна МухӀаммад. Имам ГъунимагӀарда вукӀаго, гьев гӀурусазул рахъалде ана. КӀкӀаратӀаса Турач. КӀкӀаралазул наиблъун вукӀана гьев. 1859-абилеб соналъул 19-абилеб ноябралда чачаназул Шали росулъ шагьидлъана Турач ва гьенив вукъана. Анцухъа Шагьав. Анцухъ ва аскӀор ругел росабалъ наиблъун вукӀана гьев. Ахиралда Шагьав гӀурусазул рахъалде ана. Цинги 1877-абилеб соналъ хъанда шаригӀаталда гӀахьаллъунилан гӀурусаз гьев Саратовалдеги витӀана. Белоканалдаса МухӀаммад-ГӀали. Анкьракьалъул наиблъун вукӀана гьев. ГӀадамазда гьоркьоб къимат бугев, имамасе мутӀигӀав чи вукӀана МухӀаммад-ГӀали. Чунгуриса Атабай. Жиндир заманаялъул кӀудияв гӀалимзабазул цояв вукӀана гьев. 1845 абилеб соналъ имамас Атабай чачаназул наиблъун, цинги мудирлъун тӀамуна. Ахиралде щвезегӀан гъазаваталда гӀахьаллъи гьабуна гьес. Цинги 1860 абилеб соналъ пачаясул чукъбуз Атабай Сибиралде витӀана. ЧӀинхоялдаса Дуба. 1843 абилеб соналдаса 1850 абилеб соналде щвезегӀан Шоботалъул росабалъ наиблъун вукӀана гьев. Чачаналъ рагӀи билълъарав ва гӀадамал гӀенеккулев чи вукӀана Дуба. Имамасул бищун божарал гӀадамазда гьоркьов рехсолаан гьев. 1845 абилеб соналъ Дагъистаналъул ракьалда лъункъуги вукӀана Дуба. Пачаясул аскараз чачаназул гӀодоблъиялда кверщел гьабидал, 1859 абилеб соналъ гӀурусазе мутӀигӀлъана гьев. Нойборалдаса Эски. Мичик гӀурул жаниблъиялда ругел росабалъ наиблъун вукӀана гьев. Рагъуе гьунар бугев, бахӀарчияв чи вукӀана Эски. 1858 абилеб соналъ пачаясул аскараз чачаназул гӀодоблъиялда кверщел гьабидал, гӀурусазе мутӀигӀлъана гьев. Дадиюрталдаса Бата. ГьитӀинго асирлъуде ккарав гьев Россиялде витӀана ва генерал Розенил вацасул рокъов гӀуна. КӀудияв гӀуравго Бата Чачаналъе лъутана ва Шамилихъе вачӀана. Имамас гьев Мичикалъул наиблъун тӀамуна. Жиндирго вилаяталъул гӀадамазда зулму гьабунилан 1851 абилеб соналъ имамас гьев наиблъиялдаса вахъана. Гьеб квеш бихьарав Бата хъизан-лъималгун гӀурусазул рахъалде ана ва капитанасул чиналда гьезул тилмачлъун вукӀана. ТӀадбуртиялдаса Гьада. ТӀадбуртиялъ наиблъун вукӀана гьев. ГӀелму-лъай гьечӀониги, бахӀарчияв чи вукӀана Гьада. Имамасул вас ГъазимухӀаммадил гьудуллъун вукӀана. Хуштадаса Закари-хӀажи. ТӀиндалазул наиблъун вукӀана гьев. Хуштадаса Мусалав абулев гӀалимчиясул наслуялъул чи кколаан Закари-хӀажи. Гьев вукӀана гӀодове виччарав, гӀадлу битӀарав ва имамасе мутӀигӀав чи. Рутулалдаса Агъабег. Гьев 1837 абилеб соналдаса нахъе Самуралъул рахъалда наиблъун вукӀана. Агъабегие мутӀигӀал рукӀана югалъулаб Дагъистаналда ругелщинал муридзаби. Гьесул аскаралъ гӀахьаллъи гьабуна Рутулалда ва Нухаялда ккарал гъазаватазда. Хунзаха Албури. 1851 абилеб соналъ имамас Хунздерил росабалъ наиблъун тӀамуна гьев. ХӀажимурадил вацгӀал кколаан Албури. 1853 абилеб соналъ Хунздерил гӀадамаз къисас босун чӀвана гьев. ЦӀобокьа Ражаб. Гъазаваталъул ахиралда НахбакӀалъул наиблъун вукӀана гьев. РитӀухъав ва бахӀарчияв чи вукӀана Ражаб.